Hlamba izandla zakho ngamaxesha onke ukuze uhlale usempilweni. Kufuneke uhlambe izandla zakho njalo njalo ukuze ukhuseleke ungosulelwa yintsholongwane ye-COVID-19. Ukuze ungasisasazi esi sifo, hlala uzihlamba izandla zakho. Emva kokukhohlela, emva kokuthimla, emva kokugabha, phambi kokuba usebenzise ifowuni yakho nasemva kokuyisebenzisa, phambi kokuba wenze ukutya nasemva kokwenza ukutya, phambi kokutya nokusela nasemva koko, phambi kokuba uncancise umntwana nasemva kokuncancisa, phambi kokuba utshintshe inapukeni lomntwana nasemva koko, phambi kokuba uhambe naxa ubuya eluhambeni, xa ubuya kwindlu yangasese nasemva kokuba uyokulahla inkunkuma, emva kokwenza igadi okanye emva kokusebenza ngezilwanyana, emva kokolula amalungu omzimba naphambi kokunceda omnye umntu enze ezi zinto ndizibalayo nasemva koko. Hlamba izandla zakho ngamanzi nesepha. Hlamba izandla zakho njalo njalo. Phelisa ukosulela yile ntsholongwane i-COVID-19. Impilo yethu isezandleni zakho.